Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo, hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ziux goux mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux 12 faanv. Naaiv se yiem Yo^en 1 zaang 1 taux 20 yiemc. Yo^en 1 zaang 1 taux 20 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv se Betu'en nyei dorn, Yo^en, zipv Ziouv nyei waac gorngv. Meih mbuo mienh gox mienh aah! Muangx naaiv deix waac maah! Yiem deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx oix zuqc baeng m'normh muangx. Yiem meih mbuo ziangh nyei hnoi-nyieqc fai meih mbuo nyei ong-taaix nyei hnoi-nyieqc, maaih naaiv nyungc sic cuotv jiex nyei fai? Zorqv naaiv deix sic mbuox meih mbuo nyei fu'jueiv, yaac bun meih mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh mbuo nyei fu'jueiv, yaac bun ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh mbuo nyei fun-faqv. 12 guanh nyanc zengc nyei, domh 12 daaih nyanc. Domh 12 nyanc zengc nyei, 12 ndaix daaih nyanc. 12 ndaix nyanc zengc nyei, 12 tiux daaih nyanc. Diuv nquin nyei mienh aah! Oix zuqc nyie daaih nyiemv. Hopv diuv nyei mienh aah! Oix zuqc nzauh nyiemv, weic zuqc gaam nyei diuv dangx mi'aqv, maiv taux meih mbuo nyei nzuih aqv. Maaih guanh henv haic nyei fingx zungv saauv maiv hingh, daaih mborqv yie nyei deic-bung. Wuov fingx nyei nyaah hnangv sienh nyei nyaah. Ninh nyei nyaah ngau hnangv sienh nyeiz nyei nyaah ngau. Ninh baaic waaic yie nyei a'ngunc hmei yaac pai yie nyei ngongh nyorx biouv ndiangx. Ninh maeqv nzengc ndiangx-ndopv, maeqv liuz zoi guangc ndiangx-nquaah mbopv baeqc nyei. Oix zuqc nzauh nyiemv hnangv maiv bueix jiex dorn nyei sieqv zuqv jienv la'maah ndie-cou, nzauh nyiemv ninh lunx nyei ziangh hoc gorngv ziangh wuov dauh nqox. Fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem Ziouv nyei biauv dangx mi'aqv. Fu-sux Ziouv nyei sai mienh ziouc nzauh nyiemv. Lingh ndeic huaang nzengc mi'aqv, ndau mborngx nqaai nyei, weic zuqc mbiauh zuqc mietc. Siang-a'ngunc diuv nqaai mingh, ga'lanv youh yaac dangx mi'aqv. Zoux ndeic nyei mienh aac, oix zuqc nzauh aqv. Fioux a'ngunc hmei nyei mienh aac, oix zuqc nzauh nyiemv. Weic zuqc mbiauh witv caux mbiauh mbaali liemh lingh ndeic nyei gaeng-zuangx oix zuqc mietc nzengc. A'ngunc hmei nqaai nzengc, ngongh nyorx biouv ndiangx nyaux mi'aqv. Ziqc liouh biouv daauh ndiangx caux buoz-jaauh ndiangx caux yietc zungv lomc-huaang nyei ndiangx kou nqaai nzengc. Zuangx mienh nyei njien-youh zitc nzengc mi'aqv. Sai mienh aah! Meih mbuo oix zuqc zuqv jienv la'maah ndie-cou nzauh nyiemv. Meih mbuo yiem ziec-dorngh fu-sux nyei sai mienh aah! Oix zuqc qaqv nyiemv mbui. Meih mbuo fu-sux yie nyei Tin-Hungh nyei mienh aah! Daaih maah! Zuqv jienv la'maah-ndie cou jiex muonz, weic zuqc fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv dangx mi'aqv. Oix zuqc dingc ziangx norm zeih maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, heuc zuangx mienh gox caux yiem deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx daaih taux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv heuc jienv tov Ziouv. Kouv aqv. Wuov norm hnoi taux, Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Oix yiem nernh jiex wuov dauh daaih yaac benx norm bun nyungc-nyungc zuqc mietc nyei hnoi. Nyanc hopv dorng jienv yie nyei m'zing dangx mi'aqv. Yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv nyei njien-youh caux orn-lorqc jiex mi'aqv, maiv zeiz? Ga'naaiv-nyim yiem ndau-ndiev huv mi'aqv. Siou ga'naaiv nyei dorngx zuqc guangc huaang. Lamz yaac huv waaic njiec, weic zuqc mbiauh kouv nqaai mi'aqv. Saeng-kuqv qaqv heuc, ngongh guanh yaac lunc weic zuqc ninh mbuo maiv maaih miev-ciangv. Ba'gi yungh caux yungh guanh fih hnangv nyei zuqc kouv. Ziouv aac, yie heuc jienv tov meih, weic zuqc douz buov mietc deic-bung-huaang nyei miev-ciangv, douz-mbietc buov nzengc lomc-huaang nyei ndiangx. Liemh hieh zoih heuc jienv tov meih, weic zuqc ndoqv nyei wuom nqaai mi'aqv. Douz yaac buov waaic lomc-huaang nyei miev-ciangv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Buangv longc zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv. Buangv longc Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduov, mbuo Ziouv maiv zuqc deix nyuoqc nyei douc. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, maiv dungx bungx lorqc kungx zuqc ziangh hoc taux baac naaic nzauh heix haic biauv. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx mienh nduqc. Maiv jaax Giduc oix zuqc daaih doix dengv meih muangx Tin-Hungh nyei leiz. Jiez gorn zoux waaic zoux orqc, yaac zoux laaix horpc nyei sic, se gorngv maiv bungx longc, za'gengh zuqc mietc. Kangv mbenc mbungx longx se dongh naaiv aqv. Oix zuqc daux gaux longx hnyouv hoqc Ging-Sou, cingx heuc Tin-Hungh gaux longx mbuo cingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hiuv dingc benx Tin-Hungh nyei. Mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo haiz naaiv deix Ging-Sou gorngv, Yiutai Mienh za'gengh buangh zuqc kouv aqv. Yiem da'2 yiemc mingh taux da'4 yiemc Ging-Sou naaic gaax dongh gox wuov deix mienh. Yiem ninh mbuo ziangh duqv ziex ziepc hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv buatc jiex duqv haiz jiex naaic deix heiv sic nyei fai? Mv baac ninh mbuo maiv duqv haiz jiex, ninh mbuo maiv duqv buatc jiex. Aengx yiem da'5 yiemc taux da'7 yiemc, Ging-Sou yaac gorngv, heuc diuv nquin nyei mienh oix zuqc fingv jiez daaih maah! Oix zuqc nyie daaih maah! Weic zuqc ninh mbuo nyei diuv nqaai aqv, maiv maaih aqv, zuangx maiv cuotv ga'naaiv zoux diuv aqv. Jiex mingh aengx yiem da'8 yiemc taux da'10 yiemc, Ging-Sou yaac gorngv, fu-sux Ziouv nyei sai mienh, heuc ninh mbuo nzauh duqv aqv, weic zuqc ninh mbuo yiem zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux Ziouv nyei mienh, dongh wuov fongc horc nyei ga'naaiv maiv maaih aqv. Ndeic yaac zuangx maiv cuotv haaix nyungc, baeqc fingx maiv maaih haaix nyungc dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Se gorngv baeqc fingx maiv maaih ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh nor, dongh wuov zoux sai wuov deix mienh ziouc maiv duqv nyanc, ninh mbuo yaac zuqc kouv, zuqc nzauh, zuqc ndortv naanc fih hnangv nyei. Jiex mingh aengx taux yiem 11, 12 yiemc yaac gorngv taux zoux ndeic nyei mienh yaac nzauh duqv aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei ndau nqaai, ninh mbuo nyei ga'naaiv-zuangx haaix nyungc yaac nyaux nzengc, maiv maaih haaix nyungc haih cuotv. Aengx yiem 13 taux 14 yiemc, Ging-Sou yaac mbuox taux wuov deix sai mienh, ninh mbuo oix zuqc zuqv jienv la'maah-ndie-cou, oix zuqc zei jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Zei jienv daux gaux nyei jauv se pou-tong maiv zeiz dongh njien-youh nyei ziangh hoc. Pou-tong se maiv zeiz duqv a'hneiv duqv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, mv baac se dongh buangh zuqc kouv, buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc you nzauh maiv lamh kaux ziouc zei jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv taux jomc-nyeic faanv, yietc baan jomc-nyeic daaih hoic liuz ninh mbuo nyei ga'naaiv-zuangx, da'nyeic baan aengx taux, da'nyeic baan nyanc liuz, da'faam baan aengx daaih nyanc, da'faam baan nyanc liuz corc maiv ziangx, aengx maaih da'feix baan daaih mietc ninh mbuo nyei ga'naaiv-zuangx. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv taux jomc-nyeic hoic mienh nyei jauv nor, ndongc haaix zungv gorngv taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei baeqc fingx zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Yiem Nzamc Leiz-Latc nyei 18 zaang, Tin-Hungh bun ninh nyei bou fiev jienv ninh nyei waac donv I^saa^laa^en Mienh, kuinx I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Tin-Hungh donv nyei waac nor, Tin-Hungh oix bun ziex nyungc heiv sic daaih hoic ninh mbuo. Ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, maaih deix se benx ziangh norm deic-bung nyei mienh, maaih deix se benx zoux bieiv nyei mienh, maaih deix se benx pou-tong gorqv-zeic nyei nza'hmien buonc. Gauh camv deix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac zuqc buangh kouv naanc nyei jauv nor, benx gorqv-zeic nyei nza'hmien buonc. Se haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh ziouc buangh kouv gauh camv. Mv baac yiem Ging-Sou Tin-Hungh donv ninh nyei mienh, kuinx ninh nyei mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, se benx I^saa^laa^en Mienh aqv. I^saa^laa^en Mienh yaac benx hnyouv ngaengc nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh yaac benx hnyouv nzotv nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh yaac benx m'normh hoz nyei. I^saa^laa^en Mienh yaac benx nduqc diuh jaangh nduqc diuh jienx nyei mienh, maiv muangx mienh kuinx, maiv muangx mienh zorc. Tin-Hungh ganh ginv Apc^laa^ham, ginv I^sakc, ginv Yaakopv daaih zoux ninh nyei dorn-hnamv, benx ninh ginv daaih nyei fingx. Mv baac Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv mbuo nyei seix jiex liuz, taux ninh mbuo nyei fun-faqv nyei lungh ndiev, I^saa^laa^en Mienh za'gengh m'normh hoz, hnyouv ngaengc, maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, maiv gunv Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv mengh baeqc, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mienh muoz-doic aac, kungx I^saa^laa^en Mienh ganh m'normh hoz hnangv. Kungx I^saa^laa^en Mienh ganh hnyouv ngaengc, maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, hnyouv maiv ngaengc, mbuo nyei m'normh maiv hoz, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Meih yaac hiuv duqv nyei, yie yaac hiuv duqv nyei. Yie nyei m'normh yaac hoz, meih nyei m'normh yaac hoz. Yie nyei hnyouv yaac ngaengc, meih nyei hnyouv yaac ngaengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh m'normh hoz haic, maiv muangx Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo, ei jienv mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv zoux jienv mingh hnangv. Mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, Ging-Sou fiev jienv njaaux I^saa^laa^en Mienh, ih zanc yaac fiev jienv njaaux mbuo. Yiem I^saa^laa^en Mienh nyei loz-ngaengc waac nyei lungh ndiev, m'daaih gorngv taux I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc. Ih zanc taux mbuo nyei lungh ndiev aqv, Ging-Sou yaac oix taan njiec taux mbuo, mbuox mbuo, donv mbuo gorngv, mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo nyei m'normh hoz, maaih ziex nzunc mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Nzamc Leiz-Latc 28 zaang, Ging-Sou gorngv longx-longx nyei, mengh mengh nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, se gorngv I^saa^laa^en Mienh ei jienv Tin-Hungh nyei hnyouv, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv nor, Tin-Hungh zungv oix ceix ziex nyungc fuqv, dongh saauv maiv nzengc nyei fuqv bun ninh mbuo. Se hnangv bun ninh mbuo nyei buonv-sin duqv wangc siangx nyei, ninh mbuo nyei lingh, ninh mbuo nyei ndeic, zuangx haaix nyungc ziouc duqv wuov nyungc. Ninh mbuo zuangx haaix nyungc biouv ziouc duqv wuov nyungc biouv longx nyei camv nyei nyanc. Biouv maiv haih biouh. Haaix dauh sieqv, haaix dauh dorn fai haaix buonc mienh dorng jienv jaa, ziouc maaih gu'nguaaz. Gu'nguaaz yaac maiv haih waaic, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv Tin-Hungh kuinx ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo maiv muangx yaac maiv ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei zoux nor, Tin-Hungh ziouc bun heiv sic daaih buangh ninh mbuo, yietc kang jiex liuz yietc kang taux. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux naaiv deix jauv camv nyei, se jopv-nyeic faanv, lungh haanz, wuon-baengc hoic. Se gorngv mbuo dorh naaiv deix jauv daaih zimh jienv mangc gaax ninh nyei gorn-baengx zoux haaix nyungc cuotv daaih nor, mbuo ndongc haaix yaac buatc Ging-Sou gorngv taux laaix baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, laaix baamh mienh maiv taaih Tin-Hungh, laaix baamh mienh maiv gamh nziex Tin-Hungh, laaix baamh mienh guangc Tin-Hungh mingh zaangc ganh nyungc zienh, baaix ganh nyungc fangx, dorh seix zaangc longc caamx baav nyei ga'naaiv daaih div Tin-Hungh zoux da'yietv, dorh Tin-Hungh daaih zoux da'nyeic da'faam wuov dauh. Mienh zoux naaiv deix jauv za'gengh bun Tin-Hungh mun hnyouv. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, oix kuinx ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc haih ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv. Ninh mbuo dorh diqc daanx mbunh jienv Tin-Hungh yiem. Za'gengh nor, mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, liemh I^saa^laa^en Mienh yietc zungv aqv, mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc, fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh longc, fu-sux ninh, hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Mienh muoz-doic aac, yiem meih nyei seix meih buatc jiex 12 faanv nyei fai? Yiem meih nyei seix meih buatc jiex lungh haanz nyei fai? Yiem meih nyei seix meih buatc jiex ciouv haic nyei wuon-baengc nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo yaac maaih deix gorngv buatc jiex nyei, maaih deix yaac gorngv maiv buatc jiex. Yie ganh se ziangh duqv lungh ndiev ndaauv deix aqv. 12 faanv yie buatc jiex nyei, mv baac maiv ndongc Ging-Sou gorngv wuov hniev, maiv ndongc Ging-Sou gorngv wuov gamh nziex. Lungh haanz yaac buangh jiex nyei, se haanz biei biaa hlaax juqv siec hlaax hnangv. Gorngv haanz camv hnyangx nyei hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor yaac maiv buatc jiex, maiv buangh jiex. Ciouv nyei wuon-baengc nor, hnamv daaih cuotv liuz naaiv nzunc COVID-19 nyei wuon-baengc, mbuo camv nyei gorngv maiv buatc jiex. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix se butv wuon-baengc butv haa, yietc dauh jiex yietc dauh siepv nyei. Yaac maaih mienh butv haa baengc camv nyei, mv baac maiv zeiz za'gengh gamh nziex haih hoic mienh nyei maengc wuov. Butv haa nyei wuon-baengc se hoic mienh nyei maengc nyei, mv baac deix baav hnangv maiv camv. Zinh ndaangc dongh yie mbuo nyei ong, yie mbuo nyei gux caux yie mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv wuov baan, ninh mbuo gorngv taux maaih wuon-baengc ciouv haic nyei wuon-baengc hoic ninh mbuo, se ninh mbuo heuc ziangh dopc wuov, maaih deix yietc biauv yietc biauv mienh zungv daic zuqc nzengc aqv. Mv baac jiex daaih taux mbuo nyei seix nor maiv gaengh buatc jiex. Cuotv liuz mbuo ih zanc buangh jienv naaiv nzunc COVID-19 nyei baengc hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih hnangv haaix nor hnamv dongh naaiv kang baengc ni? Naaiv se benx Tin-Hungh nqoi nzuih cuotv daaih donv mbuo lungh ndiev mienh, donv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai maiv zeiz? Se gorngv mbuo hnamv daaih maiv zeiz Tin-Hungh nqoi nzuih cuotv daaih njaaux mbuo lungh ndiev mienh, donv mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh wuov nyungc, naaiv nyungc baengc zoux haaix nyungc buangv nzengc lungh ndiev ndongc naaiv siepv? Se gorngv yiem domh zingh nyei dorngx, nitv jienv cie-ciangv nyei dorngx, nitv jienv bieqc cie-douz, nitv jienv bieqc cie-ndaauv nyei dorngx, aengx nitv jienv domh nzangv nyei zaamc wuov nyungc nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix, weic zuqc maaih mienh camv nyei jiex mingh jiex daaih zoux saeng-eix, maaih mienh camv nyei jiex mingh jiex daaih youh deic-bung nziaauc. Se gorngv mbuo yiem nitv zuqc naaic nyungc domh zingh, mbuo yiem nitv zuqc naaic nyungc domh mungv nor, maaih mienh camv jiex mingh jiex daaih ziouc haih nyiex baengc daaih taux mbuo nyei zingh, aengx haih hoic taux mbuo. Mv baac ei ih zanc mbuo haiz daaih nor, maaih deix zungv maiv nitv cie-ciangv, maaih deix zungv maiv nitv cie-zaamc, maaih deix zungv maiv nitv domh nzangv nyei zaamc, yaac maiv maaih mienh jiex mingh jiex daaih camv. Mv baac maaih baengc taux ninh mbuo, maaih baengc hoic ninh mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo hnamv daaih mbuo lomh nzoih horpc zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo ganh nyei maengc, yaac laanh kuinx laanh, laanh zorc laanh, bun mbuo haih yietc zungv juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh go nor, meih kuinx yie, yie kuinx meih, tengx mbuo yaac lomh nzoih haih goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh zoux horpc, caux mbuo nyei jiu-baang doic zoux horpc, caux mbuo nyei hmuangv doic zoux horpc. Naaiv maiv zeiz longx nyei jauv fai? Mbuo maaih deix ziangh hoc lomh nzoih zoux dorngc. Maaih deix mbuo nyei jiu-baang doic ninh mbuo leih Tin-Hungh go nor, mbuo gorngv doqc ninh mbuo, mbuo mangc piex ninh mbuo, mbuo maiv mingh kuinx ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih jorm hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Daaux nzuonx mbuo gorngv doqc ninh mbuo, mangc piex ninh mbuo, ziang naaic bun ninh gauh youx mbuo, gauh yiev mbuo, buatc mbuo naaic maiv zeiz zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz, buatc mbuo maiv maaih hnyouv oix kuinx ninh mbuo, maiv maaih hnyouv oix baeng ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac laaix mbuo zoux nyei sic bun ninh mbuo gauh leih Tin-Hungh go. Laaix mbuo zoux nyei sic bun ninh mbuo buatc gorngv mbuo zoux daaih liemh maiv zeiz hnangv Ging-Sou njaaux nyei mienh. Laaix mbuo zoux nyei sic bun ninh buatc gorngv mbuo maiv maaih haaix nyungc gauh longx ninh aqv. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv, maaih ziangh hoc mbuo haaix dauh yaac haih zoux dorngc nyei. Fin-saeng yaac maaih deix ziangh hoc haih zoux dorngc nyei. Mbuo pou-tong sienx Yesu mienh yaac maaih ziangh hoc haih zoux dorngc nyei. Dorh nzung mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh yaac haih maaih ziangh hoc zoux dorngc nyei. Maaih deix se dorngc daaih faix fiuv nyei sic, Maaih deix za'gengh benx zuiz hlo nyei. Maaih deix se gorngv waac daaih maiv yungz mienh. Maaih deix se gorngv waac daaih benx maiv dorh leiz nyei mienh. Se gorngv mbuo yietv duqv maiv dorh leiz nyei mienh nyei naanx daaih naetv jienv mbuo aqv nor, mienh yaac maiv oix taaih mbuo, mienh yaac maiv oix sienx mbuo nyei waac aqv. Mbuo gorngv nyei waac yaac maiv tengx duqv haaix dauh. Mbuo gorngv nyei waac yaac maiv maaih mueic bun haaix dauh aqv. Naaiv maaih nduqc diuc jauv haih zoux horpc nor, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun ninh, caux ninh gorngv horpc, tov ninh guangc zuiz bun mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo manc-manc ziouc haih caux ninh longx, manc-manc ninh aengx haih taaih mbuo, haih sienx mbuo nyei waac. Setv mueiz naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv, se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc se maiv daan nyiemc mbuo ganh nyei zuiz hnangv, nyiemc mbuo nyei biauv zong nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei jiu-baang nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei laangz zaangc nyei zuiz bun mienh. Weic zuqc Ging-Sou wuov maaih ziex dauh zoux bieiv nyei mienh, ninh mbuo maiv daan nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, nyiemc ninh mbuo nyei fingx nyei zuiz, nyiemc ninh mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei zuiz bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux liuz, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc aengx oix zorc mbuo nyei deic-bung longx. Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo siou nqoi mbuo yietc zungv buangh nyei wuon-baengc. Mbuo yietc zungv ziouc haih duqv njien-youh baengh orn nyei mingh wuov douc aqv. Bun mbuo hnamv taux nzung nyei eix leiz. Se gorngv yie nyei mienh